Лопшо Педунь — олимпийский чемпион! Калык ӧвӧлтэм дыръя Сундурын улӥсь Лопшо Педуньлы шайба сьӧры уйылӥськыны ӵапак дырыз. Вратарьтэм капкае олимпи чемпионлы но гол пыртыны усто йӧтэ, дыр. Та хоккей коробка гуртэ Выль арлы кузьым кадь луиз. Гурт интывылъёсты азинтонъя программая сое асьсэос ик гуртоос лэсьтӥзы. Соседний деревнямы таӵе ик вал хоккейный коробка. Вот милям туж ик потэ вал тоже, чтоб милям деревняын мед луоз таӵе ик хоккейный коробкамы. И вот люкаським но и решили пуктыны таӵе хоккейный коробка, чтоб мед калык заниматься кариськозы спортом, чтоб ӝытъёсы нискылан мед поталозы. Гуртын улӥсьёс площадкаез асьсэос ик чакласа возё. Ву кисьтало, лымызэ сузяло. Огъя 833 сюрс манет тыр усиз ужзы. 34 процентсэ элькун бюджет висъяз, кылемзэ интыысь коньдэт. Спонсорлэсь но юрттэт вуиз. Вераны кулэ, кылиськон-дӥсяськон интызэ нош гуртын улӥсьёс быдэсак ас кужыменызы лэсьтӥзы. Коньдон люказы, материал дасязы. Та интыез хоккей коробка гинэ уд шуы ни табере, зэмос спортъя огъет. Лэсьтэмын вал, разработан проект. Отын включиться кариськемын не то что хоккейная коробка, но и волейбольная сетка, то есть это сетка басьтэмын вал, это баскетбольная, наверное, ну, чтобы та местаын ик можно шудыны тӥни волейбол, баскетбол, хоккей и вообще другие виды разные спорта. Таӵе амалъя ёросысь сизьым гуртъёсын выльдӥськонъёс ортчытэмын. Государственной программаен устойчивого развития сельских территорий по поддержке местных инициатив граждан Игра ёросын сизьым проект заявиться кариськемын вал Министерство сельского хозяйствое. Вань сизьым проектъёс ик ортчизы, семь поселений вот участвовать каризы. На туннэ нуналлы вань проектъёс реализоваться кариськемын ини. Та дыре Лопшо Педуньлы ӵем ик коньки вылэ султыны уг кылды. Солэн кысык вакытэз. Выль ар азьын улэм-вылэменыз тодматскыны Сундуре пӧртэм азьысь нылпиос вуо. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс».